Фӏэхъус узох, адыгэ и бын. Жыг бгъэкӏыу, бгъэкӏар зыхуэбгъэщхьэпэрэ уи гъунэгъуми псапэ хуэпщӏу ущыӏэ иужь, жыг хадэ зомыхьэнри ӏэмал зимыӏэ зыгуэрщ. Атӏэ дэри къэбэрдей жыг хадэхэм и гугъу хуэдмыщӏу ди гум идакъым, адыгэ жыггъэкӏ культурэм дыщытепсэлъыхьым. Аращи, ди япэ ищахэм я псапэу, ди нобэм хуэщхьэпэу, ди пщэдейми зыгуэркӏэ сэбэп хуэхъуну дыщыгугъыу мы нэтыныр фи пащхьэ идолъхьэ. Жыг хадэ ягъэкӏыу, хадэ зэрахьэу псэуар хапӏэрысу щыта лъэпкъхэращ. Адыгэр апхуэдэ лъэпкъыжь щхьэкӏэ лӏакъуэ псори зэфэгъукъым. Псалъэм папщӏэ, бгылъэ иса, мэз щӏагъ щӏэса шапсыгъхэр, натхъуэджхэр, убыххэр жыг хадэ гъэкӏыным нэхъ хуэщӏауэ псэут. Ахэм я хъуреягъкӏэ мейт, кхъужьейт, бий къатеуамэ, я хадэхэр бгылъэм щыӏэти, нэхъ хъума хъурт, жыпӏэнурамэ, ныкъуэкъуэгъу къалъэӏэсри нэхъ мащӏэт. Къэбэрдей адыгэм я щыӏэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏт. Ахэр Сытхъущейхъ Кавказым и курыкупсым, Къэбэрдей тафэ жыхуаӏэм тесащ, дунеижьым лъэпкъыу тету хъуар щызэблэкӏым. Абы къыхэкӏкӏэ къэбэрдейхэм ныкъуэкъуэгъу куэд яӏэт, илъэс щӏагъуэ къэмыну хэкум бий къиужьгъэт. Зауэ хъуамэ, жылэр щтапӏэ ихьэжт. Аращи, къэбэрдей къуажэхэр я хэку и кӏуэцӏкӏэ щыӏэпхъуэшапхъуэт, къущхьэм зыщагъэбыдэт. Илъэс куэдкӏэ уи нэӏэ темыкӏыу бгъэкӏын хуей жыг хадэхэр апхуэдэ псэукӏэ уиӏэ хъуа иужь зыхуей хуэбгъэзэжыфынтэкъым. Псом хуэмыдэу адыгэр гугъу ехьащ Урыс-Кавказ зауэм и лъэхъэнэм. Щӏым и пӏалъэ гущэр зыщамыщӏэжым шу гупыр къыщызэрашэ жери хэтщ зы едзыгъуэ гууз Ажджэрий и къуэ Кушыкупщ и уэрэдым. Зауэр апхуэдизкӏэ гуащӏэти, цӏыхум ӏэщэр ягъэтӏылъу хадэ щӏэным, жыг гъэкӏыным зрапщытыжыфтэкъым, щӏым и пӏалъэр ящыгъупщэжт. Лӏыр уанэгум ису къэхъути, уанэгум ису дунейр ихъуэжт. Абы гу лъитащ нэмыцэ инженер, топограф Бларамберг Иоганн. Минрэ щийрэ тӏощӏ гъэхэм адыгэ хэкур зэхикӏухьа иужь Бларамбергым франджыбзэкӏэ итхауэ щыта тхыгъэм мыпхуэдэу хэтщ. Къэбэрдей адыгэр зытепсэукӏ щӏыгур бэвщи, сыт хуэдэ хьэцэпэцэ лӏэужьыгъуэ хэплъхьэми щыхъунущ, ауэ ахэм къагъэкӏыр ху, хьэ, гуэдз, гъасэщ. Я щӏапӏэр щӏэх-щӏэхыурэ зэрахъуэжым къыхэкӏкӏэ жыг хадэ зэрахьэжкъым. Зауэм и кӏэр хьэдагъэщ жыхуиӏэращи, зэпыурэ пищэжу илъэсищэрэ зыкӏэ екӏуэкӏа Урыс-Кавказ зауэм цӏыхущхьэ бжыгъэм нэмыщӏ адыгэм и культурэри и щӏэныгъэри иригъэкӏэкӏуащ. Ауэ псэуну хъуапсэ, псэукӏэ зыщӏэ лъэпкъым зыкъызэщӏикъуэжщ, щыӏэпс ӏубыгъуэ ищӏщ. И гукъуэпсым гъашэ хригъадзэщ, гукъыдэжым и жылэ игъэкӏщ аби, кхъужьей пагъэщхъам къудамэ къызэрыкъуэжыжым хуэдэу хы тӏуащӏэм я зэхуаку кхъужьей жыгыщӏу къыщыщӏэрэщӏэжащ. Мэкъумэш щӏэныгъэхэм я кандидат Пщыхьэщӏэ Тӏэхьир зэрыжиӏамкӏэ, адыгэм мэз кӏуэурэ жыг щӏыдигъакӏыу щыта щхьэусыгъуэхэм языхэзщ зауэ ӏуэхукӏэ, зауэм къыпкърыкӏа тхьэмыщкӏагъэкӏэ я жыг хадэхэр яфӏэкӏуэд хъууэ щытмэ, мэзым кӏуэрэ мэзым къыщӏэнауэ жыг щӏэт жыгхэмкӏэ я жыгхэр ягъэбэгъуэжыныр. Арауэ къытщохъу Урыс-Кавказ зауэм иужь къэбэрдей адыгэм ящӏари. Зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ, минрэ щийрэ щэщӏ, минрэ щийрэ плӏыщӏ гъэхэм ирихьэлӏэу къэбэрдей жыг хадэхэр къызэщӏэрыуэжауэ щытащ. Ар уи фӏэщ мэхъу иджыпсту дыздэщыӏэ Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм уеплъымэ. Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм и тхыдэм дылъэӏэсын ипэ, Налщыч псыхъуэ и ӏэгъуэблагъуэм апхуэдэ хадэ гъуэзэджэ хащӏэн хуей щӏэхъуар къэгъэнэӏуапхъэщ. Щӏэныгъэлӏ Бэжьнокъуэ Барэсбий зэритхымкӏэ, минрэ щиблрэ плӏыщӏрэ плӏы гъэм Налщыч псыхъуэрэ абы и ӏэхэлъахэхэмрэ адыгэ къуажэу плӏыщӏрэ тӏурэ щылъэпсащ. Ахэм яхэтащ Къэбэрдейм и пщышхуэ Къетыкъуэ Аслъэнбэч и къуажэхэри Къэзанокъуэ Жэбагъы и къуажэри. Ипэкӏэ Къэбэрдейм и политикэ центру щытар Бахъсэн псыхъуэрат, мыдрейуэ хасэхэри зыдекӏуэкӏыр Махуэгъэпст. Ауэ Къетыкъуэ Аслъэнбэч Налщыч и ӏэгъуэблагъуэхэм къэӏэпхъуа иужь ар политикэ центр хъуауэ жыпӏэ хъунущ, хасэхэри Налщыч псыхъуэ щрагъэкӏуэкӏын щӏадзащ. Адыгэм хасэ щызэхишэ хабзэр жыгыфӏ жыхуаӏэм хуэдэ куэду щыкӏ щӏыпӏэхэрат, езы зэхуэсри, псалъэм папщӏэ, жыгеижь абрагъуэм и щӏагъ щрагъэкӏуэкӏынт. Жыгыфӏхэм ящыщщ иджыри бжейхэр, хьэмкӏутӏейхэр, кхъужьейхэр, мейхэр, къинэмыщӏхэр. Армэ, Къэбэрдейм я политикэ зэхъуэкӏыныгъэхэм къыдэкӏуэу, я культурэм, я зэхэщӏыкӏым къыхэкӏыу пщы-уэркъ тӏысыпӏэ хъуа щӏыгур ирагъэфӏэкӏуащ, жыг махуэхэр щагъэбэгъуащ. Апхуэдэ гупсысэкӏэ ягъэлъэща, ягъэфӏа щӏыпӏэр минрэ щийрэ плӏыщӏ гъэхэм ирихьэлӏэу иджыри гурыхьу, узэӏэпишэу къыщӏэкӏынт. Зыгуэр пщӏэнумэ, а пщӏэнум и пкъыр хьэзыру здэщыӏэм щыпщӏэныр губзыгъагъэщ. Арауэ къыщӏэкӏынщ минрэ щийрэ плӏыщӏрэ блы гъэм Налщыч псыхъуэ деж кӏэзонэ хадэр щӏагъэтӏысар. Паркым и тхыдэр, уеблэмэ ди лъэпкъ тхыдэми хуэдэу. Революцэ нэужьым пщыкӏубл гъэм де къыщыщӏэдзауэ къэдпщытэну, къэдбжыну апхуэдэу ягъэуву щытащ. Абы япэм псори мыхъумыщӏэу щытауэ, сэ сщӏэрэ, абдей ди нэ къыщыплъэжа хуэдэу. Паркым къежьапӏэр жыжьэу къыщӏэкӏынущ, жыжьэ дыдэу. Сэ сщӏэрэ, быдапӏэр яухуэри, быдапӏэ нэужьым сэ сщӏэрэ жылагъуэ ящӏыжри, абдейкӏэ абдей зыщагъэпсэхуну жыг хадэ сэ сщӏэрэ офицерхэм сытхэм хуащӏати, жымыӏэ, абы япэжи зыгуэр щыӏауэ къыщӏэкӏынущ. Щыӏащ, тэмэм дыдэу щыӏащ. Щхьа жыпӏэу щытмэ, мыхуэдэурэ жаӏэ, минрэ щийрэ плӏыщӏрэ блы гъэхэр абдейхэм апхуэдэ унафэ гуэр щыӏа хуэдэу. Абы паркыр абдей щежьа хуэдэу. Аткӏэ зэман дэкӏри паркыр нобэ зи цӏэ зехьэ Хьэтӏохъущокъуэ пщым ӏэрыхьэри, абы зыри къимыкӏа хуэдэу, къикӏа дэнэ къэна, паркыр утӏыпщыжа хуэдэу, хэкӏуэдэжа хуэдэу. Иужькӏэ, сэ сщӏэрэ, совет властыр къэхъу, революцэ къахьри къыдэхыжа хуэдэу, апхуэдэурэ жаӏэ. Ауэ абы япэжкӏэ уплъэми, Абрамовым и тхыгъэм укӏэлъыплъу щытмэ, мыпхуэдэу къыхощыр. Хьэтӏохъущокъуэм и зэманми адыгэхэм паркыр тэмэму зрахьа хуэдэу, жыг хадэшхуэ нобэ щыӏэм нэ нэхъыбэ, нэхъ иныж хъуу, адэ ипщэмкӏи нэгъуэщӏ зы къыпытыжу, апхуэдэурэ екӏуэкӏа хуэдэу. Ар адыгэхэм яӏэщӏэкӏри жылагъуэ абдей къэунэхуам къыдэтӏысхьахэм пхъэ гъэсыну зыбгралъэфыжауэ, апхуэдэ хъыбархэри щыӏэщ. Аубэчыр зи цӏэ къриӏуа Абрамов Яков и тхыгъэм дрихьэлӏащ дэри. Ар Кавказ бгырысхэр жыхуиӏэ тхылъым ихуауэ щытащ. Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм и тхыдэр нэхъ къызэпкърыха хъун папщӏэ а пычыгъуэм и кӏыхьагъкӏэ фыщыдгъэгъуэзэну тфӏэигъуэщ. Ипэкӏэ жысӏауэ щытащ Кавказ Къухьэпӏэр урысхэм зэраубыдыххэу япэм адыгэ гъавэ щӏапӏэу, мэкъупӏэ хъупӏэу, сэней хадэу щыта губгъуэшхуэхэр зэрырагъэсэхэжар. Ар дыдэр щызолъагъу зэпыт Къэбэрдеймкӏи. Гъэмахуищ сэ мыбы щесхьэкӏам зэманкӏэрэ сыщыпсэуащ Налщыч урыс къуажэ цӏыкӏум, Къэбэрдеишхуэм и кум итым. Мыбдеж си нэгу щӏэкӏащ илъэс куэдым къриубыдэу адыгэхэм я гуащӏэм кърикӏуа хъугъуэфӏыгъуэхэр, я культурэ дахэр напэншагъэ хэлъу урысхэм зэрызэтракъутэр. Налщыч къуажэ цӏыкӏум пэмыжыжьэу щыӏэщ Хьэтӏохъущокъуэхэ я жыг хадэ жыхуаӏэу иджыпсту зыри къызыхэмынэжа гукъутэр. А жыг хадэр Кавказ Ищхъэрэм фӏэкӏ узыщыхуэмызэ хадэ гъуэзэджэхэм ящыщт. Ар мэзыжьхэм хуэдэу инт, ӏыхьитӏу гуэшат. Зыр хуэхъурей щӏыкӏэт, нэкӏу захуэшхуэм кӏэрылът псыхъуэм еуалӏэу. Адрей ӏыхьэр псыхъуэм дэлът, и курыкупсым Налщычыпсыр хэжу. ӏэрыщӏу гъэзэхуа нэкӏушхуэр хуэхъурей ӏыхьэ зыбжанэу аргуэру игуэшыжырт, зыр зым къыщхьэщыту, пкӏэлъейм хуэдэу, икӏи телъыджэу сэнащхьэ хадэт. Жыг хадэшхуэм и ищхъэрэ лъэныкъуэм къыщагъэкӏырт жыг ӏэрысэ лӏэужьыгъуэ куэд, кхъужьӏэрысейхэр, мыӏэрысейхэр, къущхьэмышхейхэр, пхъэгулъейхэр, унэ шэдыгъуейхэр, балийӏэрысейхэр, къэтхъэн солыкъуейхэр, къыцейхэр, мэракӏуей жыгхэр, нэгъуэщӏхэр, къинэмыщӏхэр. Мыбдежым щыӏащ зыгъэпсэхупӏэ лъэс гъуэгу дахэ дыдэхэр, и бгъуитӏымкӏэ бзиихухэмрэ кӏарцхэмрэ къегъэкӏэкӏауэ, удзыпцӏэ зыгъэпсэхупӏэ хъуреишхуэ, къыцей щэджащэхэмрэ тутей жыгхэмрэ къегъэкӏэкӏауэ, къинэмыщӏхэри. Сэнейхэмрэ жыг ӏэрысэхэмрэ псы щӏагъэлъэдэн папщӏэ ищхьэкӏэ кърашауэ псы ӏэрышэхэр хэжырт жыг хадэ псом. Апхуэдэ щытыкӏэфӏрэ теплъэ дахэрэ иӏат Хьэтӏохъущокъуэхэ я жыг хадэм, адыгэм я нэӏэ тетыху. Ауэ нэгъуэщӏыфэ къытеуащ урысхэм зэраӏэщӏыхьэ лъандэрэ. Псы ӏэрышэр къызэрыкӏуэу щыта псыбэкъухэр зеиншэм хуэдэщ, кӏэлъыплъхэркъыми, псы кърикӏуэжкъым. Сэней хадэхэм урысхэр зэремылэжьым къыхэкӏыу зэщӏэкӏэжащи, къуэж щхъуантӏэхэр удзхэм дэщӏыгъуу паупщӏри ӏэщым ирагъэшх. Жыг ӏэрысэщӏэхэр хатӏыкӏри, урысхэм я хадэм яхь, жыгышхуэхэр пхъэ гъэсыну ираупщӏыкӏащ. Зыгъэпсэхупӏэ лъэс лъагъуэхэм къегъэкӏэкӏауэ щыта бзиихухэмрэ кӏарцхэмрэ гущӏэгъуншэу ираулъэпсыкӏащ икӏи сэ сыщыхьэту къэнэжа закъуэтӏакъуэхэр ягъэкӏуэдыжыпэ. Мыпхуэдэ хьэкӏэкхъуэкӏагъэкӏэ ныбжьышхуэ зиӏэ адыгэ жыг ӏэрысэхэр зыуи кърамыдзу зыгъэкӏуэдхэм гъэщӏэгъуэнкъэ куэду яхэтт еджа-гъэсауэ къалъыту урыс къуажэхэм дэсхэр. Ахэм ящыщ зы еджа-гъэса гуэрым пхъэ гъэсын къримыщэхун щхьэкӏэ бзиихухэмрэ кӏарцхэмрэ къриупщӏыкӏат. Абы мы блэжьым щӏэпхъаджагъэ хыумылъагъуэу пӏэрэ жысӏэу сыщеупщӏым, жэуапу мыр къызитащ, Мыбдежым мы жыгхэр къыщыкӏыну хуитыныгъэ щыӏэкъым, жиӏэри. Жыгышхуэ дыдэ зырыз яхуэмыгъауэхэр я къудамэхэр гуаудурэ къуий ящӏащи, зэщӏогъуэ. Иджыпсту Хьэтӏохъущокъуэхэ я жыг хадэр щӏыпӏэ бгынэжащ, банэрэ къуацэкӏэ зэщӏэкӏауэ. Адэ-мыдэкӏэ къина жыг телъыджэ зырызхэм уигу къагъэкӏыж къэкӏыгъэхэм ехьэлӏауэ адыгэхэм яӏа культурэ иныр. Шэч хэлъкъым фэеплъу къэна жыгыжьхэм къапэщылъыр зэрымыщӏагъуэм. Абрамов Яков. Нтӏэ, абы историк Турчанинов жари хуабжьу адыгэр фӏыуэ къилъагъуу, дэ набдзэгубдзаплъэу къыткӏэлъыплъу апхуэдэ щыӏащ. Абы зэрыжиӏэжымкӏэ, а Хьэтӏохъущокъуэм куэд илэжьащ а хамэ къэралхэм къригъэшу, уеблэмэ дыщэ ахъшэ жыхуаӏэм хуэдэу щӏитурэ ахэр кърешалӏэу, ахэр тэмэм зэрищӏыныр. Хьэтӏохъущокъуэхэ я жыг хадэ жаӏэу щытащ паркым щхьэкӏэ, Налшык паркым. Абы ит псей щхъуантӏэхэр-щэ? Ар революцэм и пэкӏэ, зауэ къемыжьэ и пэкӏэ, Хьэтӏохъущокъуэ пщым мылъку щӏитри, дыщэ, дыжьын сэ сщӏэрэ абы зэритар, Канадэм заявкэ яритри, а псей щхъуантӏэ куэд къригъэшэну апхуэдэ мылъку щӏитауэ щытащ. Революцэр къэхъуащ, граждан зауэр иухащ, Лениныр лӏащ. Къэралыр моуэ тэрэз хъужын щыхуежьэм, Канадэм кхъухьым къралъхьэр аби, апхуэдэу куэд а ахъшэу абы щӏитам и уасэ къашащ. Зэман дэкӏыжауэ. Зэман дэкӏыжауэ. Къашэри, поездым иралъхьащ, кхъухьым кърахри, Налшык къашэну. Итӏанэ Сталиным епсэлъащ, Мис мыхуэдэщ, мыхуэдэ, Канадэм мыхуэдэ къикӏауэ. Дапщэ хъурэ вагонитӏ из мэхъу, зы вагоныр къэвгъанэ Красной площадым Кремлым и мистхэм дей хэфсэ, жери. Зы вагоныр абы Сталиным къигъанэ, мыдрей вагоныр Налшык къашэри, мис иджы а парк Абдей хэта, иджы хэтыж сщӏэкъым а псей щхъуантӏэ жьыхэр. Сэ сыщеджэм щыгъуэ апхуэдэу дахэ дыдэхэр, апхуэдэ, апхуэдэ дунейм теттэкъым, апхуэдэу дахэ. Мис иджы апхуэдэу а Хьэтӏохъущокъуэм интродукция жыхуиӏэр, щӏыпӏэ жыжьэхэм къипхыу къэкӏыгъэм дэ къэбгъэкӏынращ интродукция жыхуиӏэр. Апхуэдэ хэлъэт зиӏэ цӏыхухэр адыгэхэм къытхэтт. Паркым къызыхуэхьэса дэ мы лъэпкъ ди дей къыщыкӏхэм нэмыщӏыжкӏэ Америкэм къикӏа жыгхэр хэтщ. Мыдэ къухьэпӏэ жыжьэм, Япония, Китай сытхэм абы къикӏа жыгхэр хэтщ, къэкӏыгъэхэр хэтщ. Мыдэ Европэм къикӏа щыӏэхэщ. Мыдэ кӏэщӏу жыпӏэмэ, зыхыбл, зыбгъупщӏ къыпхуэбжыну къыщӏэкӏынущ мы дуней псом а щӏыпӏэ жыжьэхэм къикӏыу мыбы щызэхуахьэса къэкӏыгъэхэр. Мыбы уголок реликтов жери кӏуэдыжахэу, иджыстумэ мыдэ динозаврхэм я ныбжьу, сэ сщӏэрэ, мелуан ӏэджэ я ныбжьу, ахуэдэ жыг зыбжаним хуэдэу итщ. Псалъэм папщӏэ, гинкгэ двулопастнойщ абы зэреджэр. Ар зэрыжаӏэмкӏэ, атомнэ бомбэ щрадзыхам щыгъуэ а жыгыр къелауэ жаӏэ Японием. Мыдэкӏэ абы и пкъыгъуэ пкърылъхэр, сэ сщӏэрэ, и тхьэмпэ зыгуэрхэр, ахэр хущхъуэшхуэу жаӏэ. Мыбы ӏэджэ къыщеббжэкӏ хъунущ. Мыдэ нэхъ дауэ зэрыжыпӏэныр, махуэ къэс уи нэ къыщӏимыдзэми, чэщей жыг, чэщей жыг щыплъагъунущ мыбы. Мастэр, итӏанэ сыт а тхуей, тхуей, а граб жыхуэтӏэ, ахуэдэхэри щыплъагъунущ. Къапщтэмэ, дэ ди щӏыпӏэм мэзыр нэхъыбэу зыщӏэзыӏыгъэри, мэзыр зытезыӏыгъэу мэзым нэхъ нэхъыбэу хэтыр а бжейхэращ. Бжей, тхуей, бжей мэзыжьхэр жыӏэу ар дэ ди щӏыпӏэм и, дауэ зэрыжыпӏэныр, и нагъыщэу къэплъытэ хъунущ. Ар хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ, абы хуабжьу гулъытэшхуи хуейщ. Аращ дэ ди мэзхэр къэзыгъэщӏри, абыи дыхуэсакъын хуейщ. Апхуэди итщ ди паркым. Си адэшхуэ Бланауэ Лиуан и адэшхуэ Бланауэ Хьэпагуэм и шыпхъу Чапхъан Мафӏэдзхэ я нысэу щытащ, езыр Бланауэхэ япхъуу щытащ. Мис ар минрэ щибгъурэ хыщӏрэ етхуанэ гъэм илъэсищэ щӏигъуу си адэшхуэм итхыжауэ щыта бобинэм тету. Хъыбар ӏэджи жиӏэжащ абы языхэзыр. Мис а Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущокъуэ Хьэтӏохъущокъуэ иджыпсту Атажукинский сад жыхуаӏэ паркыр, абы щыгъуэ абы и жыг хадэ зригъэтӏысахэр. Мис а Липовый аллее иджыпсту щытыр, мис ар езы Хьэтӏохъущокъуэ Хьэтӏохъущокъуэрэ Бланауэ Хьэпагуэрэ зэгъусэу а липэхэри зэрахасар, абы и нэмыщӏ жызуми, мыӏэрысеи зыкъоми хасахэщ. Зы этап хэсэгъуэ щаухам джэгушхуи ящӏауэ щытащ. Си адэшхуэм и адэшхуэри хэтащ, мис а жызыӏыж Чэпхъани ари абыи хэтащ, а джэгу ящӏахэм сытхэм. Абы щыгъуэ а жыг хасахэм щыщ зыкъом, мис а Никитский ботанический сад иджыпсту Кърымым щыӏэм, абы щыщи зыгуэрхэр къашауэ щыта, жызуми, мыӏэрыси, кхъужьей. И абы нэмыщӏ нэгъуэщӏ ӏэджи хаса, иджыпсту декоративный жыг и нэхъыбэу итыр. Ауэ иджыри илъэс щэщӏ, плӏыщӏ ипэкӏэ, мис а дыгъэмыхъуэ джабэмкӏэ, езы паркым и дыгъэмыхъуэ джабэ, а озерэ лъэныкъуэкӏэ гъэзам жызумейхэр зыкъом иджыри щыӏэхэт. Иджыпсту къызэщӏагъэкъэбзащи, умыгъуэтыжынкӏэри хъунущ, закъуэтӏакъуэ зыгуэр урихьэлӏэжынкӏэри хъунущ. Ауэ абы щыгъуэ мис ар в основном фруктовый саду щытащ и нэхъыбэм. Мис мы бзииху жыгыжьыр Хьэтӏохъущокъуэ Хьэтӏэхъущыкъуэ и ӏэкӏэ хисахэм ящыщщ. Абы щыгъуэ хасар куэдми, нобэ къэнэжар мащӏэщ, ирамыупщӏыкӏыжу. Мис мы жыгхэр хаса иужь, щӏыхьэху джэгу щащӏыжауэ щытар. Аращ-тӏэ жылэ щӏыхьэху ящӏрэ ӏуэхум кӏэӏунэ щратыжым де щӏыхьэху джэгу ящӏ хабзэт. Мыткӏэ пэж ухуейуэ щытмэ, пцӏыр сыткӏэ щхьэпэ, мы революцэ нэужьым, тӏощӏ гъэхэм, мы коммунист мы старый режим жыхуиӏэр а зэман, зэманыжьыр, режимыжьыр гъэкӏуэду гъащӏэщӏэм, гъащӏэщӏэ зыухуэну ежэжьахэм, абыхэм я фӏыщӏэри бгъэкӏуэд хъунукъым. Абдежкӏэ щыщӏэдзауэ пэж ухуейм паркым нэхъ зыкъиӏэтыжауэ жыпӏэ хъунущ. Зыкъиӏэтыжа щӏызысӏэр ар а зэманыр къэралыгъуэр, Урысей къэралыгъуэр щхьэпрыдза революцэм ищӏауэ, граждан зауэр екӏуэкӏауэ, Гъащӏэри, къэралри, дунейри зэтекъута жыхуиӏэм хуэдэу, дауи паркри зэтекъутауэ абы емыкӏу лъэпкъи хэлъкъым, бгъэщӏэгъуэни хэлъкъым. Ар къагъэщӏэрэщӏэжын зэрыхуейри гурыӏуэгъуэт. Абы теухуауэ лэжьыгъэшхуэ щрагъэкӏуэкӏауэ щытащ тӏощӏ гъэхэм. Абдей нэхъ нэхъ хэӏэтыкӏауэ минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ щы гъэм абдей я лэжьыгъэм къыдэхуу субботник, воскресник жыхуаӏэм хуэдэу мы ди парт а зэманым лӏыщхьэу тета Къалмыкъым зыщӏигъэуӏуурэ къуажэ гъунэгъухэм Щхьэлыкъуэ жыпӏэн, Вольный Аул жыпӏэн, Шэджэм жыпӏэн, Кенжэ, мис абыхэм куэдыкӏейуэ цӏыхухэр уеблэмэ мин бжыгъэ жыхуиӏэм хуэдэу гурэ шырэ апхуэдэу кърашалӏэу апхуэдэу щагъэлэжьар. Абы специалистхэри, ӏэщӏагъэлӏхэри, щӏэныгъэлӏхэри елэжьащ. Ар проект хуэдэурэ ящӏахэщ. Мыткӏэ Кърымым кърашщ абыми икӏи садым елэжьыф гуэрхэр ирагъэлэжьащ. Сытми абдей лэжьыгъэшхуэ ящӏащ, мин бжыгъэкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу а жыгхэри хасауэ щытащ. Геометрием и законкӏэ зыгуэрхэр ящӏащ, сэ сщӏэрэ, гъуэгу занщӏэхэр, сытхэр, квартал жыхуиӏэм хуэдэурэ зэпыудауэ, апхуэдэу тӏощӏрэ зырэ мэхъу. Мыткӏэ зэхуэхьэсауэ ландшафт теплъэу апхуэдэурэ ящӏащ. Сытми паркым и хабзэхэм тету апхуэдэу яухуауэ щыта. Нэтыныр тетхыху дызыщымыгугъа, дигу къэмыкӏа куэд къэдугъуеижащ, къэттӏэщӏыжащ. Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм нэмыщӏ революцэм ипэ иджыри хадэшхуэу зы-тӏу щыӏами арагъэнщ жыхуэтӏар, ауэ къызэрымыкӏуу дыщыуэу къыщӏэкӏащ. Атӏэ, мы хадэхэм теухуауэ хадэ куэд ӏей зэрахьа, хадэ куэд ӏей ящӏа, гъэщӏэгъуэн куэд къысӏэрыхьа архивхэм абы теухуауэ хэтуэ. Нэхъ гъэщӏэгъуэну къысӏэрыхьахэм щыщ мы Хьэтӏохъущыкъуей, Хьэтӏохъущокъуэхэ я унагъуэм Зимний сад щӏэтащ жери икӏи апхуэди къысӏэрыхьауэ щыта. Зимний сад зытракъутэ, апхуэдэу зэратхар Зимний сад жери икӏи. Абы и кӏуэцӏым сэ сщӏэрэ лимон жыг унэм щӏэту апхуэди щӏахащ жиӏэу зыхуэзаи щыӏэщ. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейр. ӏэджэ гъэщӏэгъуэн, ӏэджэ дымыщӏэж дызыхэкӏыжа ӏэджэ щыӏэщ. Абыхэм щыщ зыгуэркӏэ пэжыпӏэ тегъэщӏапӏэ ущиӏэ щыжыпӏэм дей нэхъыфӏщи, абыхэм щыщ Къармэхьэблэ Абдырэхъманрэ Абдырэхъман Хьэбыж и унагъуэм жыг, жыг хадэ иӏэу щыта. А жыг хадэр жыг хадэр жыгыуэ жыг щиплӏрэ пщӏейрэ жыгыу итт. Абы и хъуреягъкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуар а жыг хадэраӏым, сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуар ар къэхухьауэ зэрыщытар кӏарц хужь и хъуреягъкӏэ абыкӏэ къэхухьауэ щытащ, жери итхауэ итащ. Абы и дахагъыр, абы и ӏэфӏагъыр, а езы жыгым нэмыщӏкӏэ а кӏарцри мыкӏуэдуэ икӏи чыу къехуэкӏа хуэдэу икӏи абы дахэ ищӏу зэрыщытар ар гъэщӏэгъуэнтэӏэ. Хадэм иращӏар ар здыхэлъыр большевикхэмрэ зэщӏэмыгъуэ белэмрэ краснэмрэ жаӏэу щытаӏэ, ахэр щызэзауа зэманым щыгъуэ а хадэр зытраупщӏэта, ар зытракъутащ жери икӏи апхуэдэу тхьэусыхыурат, апхуэдэуэ ар зэрыщыӏамкӏэ щыхьэти иӏэуэ Мис мыхэр щыӏа, мыхэр зытракъута, мыхэр къыщыкӏуам щыгъуэ, жери икӏи апхуэдэ тхьэусыхэ тхылъым хиубыдауэ щытауэращ ар а ӏуэхур. Езы Хьэбыжыр икӏи ди жагъуэ зэрыхъунщи, и гъащӏэр гугъуу екӏуэкӏа, мо зауэ щекӏуэкӏым щыгъуэ плъыжьхэм тӏэкӏу нэхъ дэщӏа хъунт. Сэ сщӏэмыгъуэра Хьэгъундокъуэми и хъыбархэм и цӏэр къыхощ а Хьэбыжым. Абы иужькӏэ нэхъыбэу къыздыхэщыр Чхеидзэ жери зы щӏалэ щыӏа, Чхеидзэм и хъыбархэм жеӏэж. Сэ сыхуэзауэ щытащ, жиӏа, мо эмиграцэм щыкӏуам щыгъуэ, мо щӏым щрахуам щыгъуэ, абы щыӏэуэ а Хьэбыж цӏыкӏум модэ сщӏэжкъым адэнэм икӏи Францием щӏыпӏэ, Францием жыдын, абыкӏэ щыхуэзэ цӏыху гуэр блэкӏати, жиӏа, жэшым пщыхьэщхьэм Цӏыху гуэр блэкӏати, и щӏыбагъымкӏэ къэсцӏыхужри Хьэбыж жызоӏэри седжэри жиӏа, мобы къигъазэри икӏи Хьэбыж цӏыкӏурауэ къыщӏэкӏат, жиӏа мо Абдырэхъман Хьэбыжыр. Къэбэрдейм дызэрыцӏыхуауэ, зауэм зэгъусэу дыхэтауэ. Арати, мо лӏышхуэр жиӏа, цӏыкӏу жытӏэ щхьэкӏэ ауан тщӏыу жытӏурат, жиӏа лӏышхуэт езыр икӏи а лӏышхуэр жиӏа мо Шыхэм яхэтуэ, абы щыӏэ шы гуэрхэм лэжьапӏэ игъуэтауэ абыхэм яхэтуэ, тхьэмыщкӏэ хъуауэ абы псэут жери икӏи абы щыжиӏэжауэ щыта. Апхуэдэу абы щыкӏуэдыжа тхьэмыщкӏэ. Налщыч псыхъуэкӏэ укъэӏэбэжмэ, хадищым я хъыбар дрихьэлӏащ иджыри. Ахэм языхэзым топсэлъыхь Абрамов Яков. Налщыч урыс къуажэ цӏыкӏум уикӏыу верстибл икӏэ ипщэкӏэ удэкӏуеймэ, Налщыч псы ӏуфэм ӏусауэ щытащ зы адыгэ жылэ. Абы яӏэт жыг хадэшхуэ, Хьэтӏохъущокъуэхэ я жыг хадэм нэхърэ нэхъ ину. А жыг хадэри апхуэдэ къабзэу урысхэм ираулъэпсыкӏащ, абдеи апхуэдэ щытауэ къыпхуэмыщӏэжыну. Абрамов Яков. Абрамовым зи гугъу ищӏ хадэр здэщыӏар Тэгъуланейкӏэ зэджэ къуажэращ. Ар зэхэдгъэкӏащ урыс инэрал Петрусевич Николай и тхыгъэхэм деджэкӏэрэ. Тэгъуланейр Урыс-Кавказ зауэм щыгъуэ и тӏысыпӏэр зрагъэбгына къуажэхэм ящыщщ. Аращ Абрамовыми къуажэр щымысыжу щӏыжиӏэр. Зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ, минрэ щийрэ тӏощӏ щэщӏ гъэхэращ а хадэм Налщычыщхьэкӏэ зыщиуфэбгъуауэ щытар. Налщыч псыхъуэ и ӏэгъуэблагъуэхэм щыӏахэм ящыщщ минрэ щибгъурэ тху гъэм Брамтэхьэблэ деж Ехъутэныдж Хьэкӏашэ хищӏауэ щыта хадэри. Хадэм жыгыу щиплӏрэ щэныкъуэ итат. Жыгхэр я фӏыпӏэ йохьэ, дызэгугъуар къыдогугъуж щыжаӏэм революцэр къэсщ, Ехъутэныдж Хьэкӏашэ ягъэкӏуэдри, и хадэри социализм зыухуэну хуежьахэм ираулъэпсыкӏащ. Иджыпсту а хадэр здитам деж нану ӏыгъыпӏэрэ музыкэмкӏэ еджапӏэрэ итщ. Хьэкӏашэ и къуэрылъху Барэсбий къызэрыджиӏамкӏэ, я адэшхуэм хисауэ щыта жыг зыбжанэр ирамыуду къэнати, ахэм къапыкӏэр хъуа иужь пачыжти, гъунэгъу-жэрэгъухэм псапэ хъунщ жаӏэурэ хуаугуэшт. Сфӏэгъэщӏэгъуэн хъури икӏи мы Хьэтӏохъущокъуэ хадэ жари икӏи зыкъом тепсэлъыхьа, зыкъом и ӏуэху зетхуа, псоми икӏи Къэбэрдейм псоми зи ӏуэху зезымыхуа хэткъым. Мис ар къызэрежьам, абы тепсэлъыхьу документ гуэрхэр слъыхъуу архивым сыхэсуэ, мо Осетием и архивым зы документ хьэлэмэт къызэрыхьа фӏэгъэщӏэгъуэну. Абы итт тепсэлъыхьурэ мо щӏы ӏуэхум тепсэлъыхьт. Мо колонкэм, Александровскэ колонкэ жыхуэтӏэм, колоние жаӏэу щыта абы щыгъуэ. Мис абы щыгъуэм Абы исхэм щӏы ягъуэттэкъыми, щӏы етыным тепсэлъыхь хъыбарурат къекӏуэкӏыр. Арати, абы тепсэлъыхьурэ, мис мы щӏы мыдейхэм дей щылъщ, модэщӏ мыдей щылъщ жаӏэурэ тепсэлъыхьурэ, Налчык и гъунэгъуу. щӏы щылъщ, Лычев сад жерикӏи апхуэдэ и цӏэу жери тепсэлъыхьа. Ари сфӏэгъэщӏэгъуэн хъурикӏи щӏыпӏищым щыуакъым. Зэрыщыуамкӏэ шэч тепхьэкъым, документищым зырызу хэту къызэрыхьащ ар. Къызэреджари ара, зэрибжари ара, Лычев сад жерикӏи ара къызэрекӏуэкӏар. Арати, иджы абы теухуауэ сигу къэкӏыжа мо япэ дыдэуэ а казенный сад, общественный сад, ну, къызэрежьа Хьэтӏохъущокъуэ хадэр, Налшык дэт Хьэтӏохъущокъуэ хадэр къызэрежьар казенный сад жари ара къызэрежьар. Ар Налшык а крепостым и гъунэгъууэ щӏы тӏэкӏу яухуэрикӏи а щӏым ява, яса зэщӏэмыгъуэр ягъэхьэзыррикӏи, мис мы гъэм бжьыхьэт ар ӏуэхур щрахьэжьари, мы бжьыхьэм щӏыр двгъэхьэзыр, псори тэмэм фщӏи, Гъатхэм дей мо Налшык адэкӏэ фыкӏуи мэзым жыг мыӏэрысей жыгхэр хэтчи ахэр къэфхьи хэфси абы дэдгъэкӏэн уэдуэ. Хьэуэ, пцӏы соупс, бжьыхьэм ар хьэзыр ящӏу кърахьэхыу хасуэ гъатхэм дагъэкӏэн уэдуэ тепсэлъыхьат ар. Арати, ар щытепсэлъыхьам щыгъуэ сэ сигу къэкӏар сыт, мо мей гуэр мэзым хэтмэ, мыцӏыкӏу сэ сщӏэ мыхъуар, апхуэдэ гуэр къыхахынура хъунщ, сэри сигу къэкӏауэрат. Ауэ мис мо Осетием къыщызгъуэта документым теухуауэ къапщтэмэ, а хадэ Лычев сад жыхуиӏэр, ар хэтауэ, хадэшхуэу щытауэ, щӏышхуэ иӏыгъащ. А щӏыр, а щӏым къытеныжа мо хэкӏуэдэжа хадэм къэнэжа жыгхэр, къыдэжахэр къыхахыу, къахьу абы дадзыну загъэхьэзырурат. Ара ӏуэхур зэрекӏуэкӏар икӏи зым зыр къешэж, зым зым къегъэлъэгъуэж. Мо, мобы жиӏар зыгуэркӏэ щыуами икӏи жызура, мыдрейм, мыдрей документым къегъэлъэгъуэж ар зэрыпэжымкӏэ, ар зэрыщыӏамкӏэ, ар къызэрекӏуэкӏа сытхэмкӏэ. Лычев сад жиӏэу дэфтэрхэм къыхэщыжхэм егъэлеяуэ щӏышхуэ иубыду щытащ. Абы Дыгъужьыкъуей, Налщыч, иджыпстурей Нартан я зэхуаку зыщиуфэбгъуат, къыщыкӏкӏэ пхъэщхьэмыщхьэ хадэт. Щӏэныгъэлӏ Бишэн Хьэсэнбий дызэрыщигъэгъуэзамкӏэ, Лычевыр Къылышбий унэцӏэм къытекӏа урыс калькуращ. Лычев сад жиӏэмэ, Къылышбийхэ я хадэ жиӏэу аращ. Къылышбий хьэблэр здисар документым къыхэщ щӏыпӏэращ икӏи шэч хэмылъу зи гугъу ящӏ хадэр Къылышбий хьэблэм я хадэт. Къэбэрдей жыг хадэхэр апхуэдизкӏэ лъэщщ икӏи зы нэтынкӏэ утепсэлъыхьыфынкъым. Дэри аращ ди гугъа псори мы нэтыным тхухэгъэхуакъым. Аращи, дяпэкӏэ къыдэкӏынухэми фежьэ, феплъ. Адэжь щӏэиным щӏэ иӏэкъым, узыншэу фыщыт, фӏыкӏэ дызэхузэ.